ドッカンバトル10周年記念生放送。 Hello guys, we are at the 10th anniversary Dokkan special. 本日 MC を担当いたします石川理恵です。よろしくお願いいたします。 Live broadcast, so let's see what's gonna happen. We will hopefully see what's... Of course we were gonna see the new units, and while we at it, let me know which of the 3 units we know so far do you think looks the best, and then let me know after we know the details who do you think is like the best character of the 3. ドラゴンボール芸人お松への怒りで目覚めた最強の Z 戦士スーパーサンシャインいけボコフザッキーイエーイジャスティスお願いします。 私への怒りで Okay. Very weird, of course, to have this in complete Japanese this time, since it's a worldwide broadcast, I think. ドッカン覚醒しましたわ。LR です。ゲットしてね。はい。今日またお会いできて嬉しいです。いや、呼んでくれ本当ありがとう。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さあ、そして続いてドッカンバトルのメインプロデューサーのこの方。はい、皆さんこんばんは。そして、ハローサリューアニョハセヨニーハオグーテンタークオラ。世界の皆さんこんばんは。ドラゴンボール Z ドッカンバトルメインプロデューサーのお松です。本日はよろしくお願いします。お願いします。 Formalities right now. そしてはい、皆さんこんばんは。ドラゴンボール Z ドッカンバトルプロデューサーのゲッピーです。本日はよろしくお願いします。お願いします。さあ、お三方とも本日はよろしくお願いいたします。さあ、まずは本日の番組 How fast do we get any new news? こちらです。 Okay. まずはじめに Campaign information, characters, and then Dragonstone giveaway challenge. Okay. 流石プレゼントチャレンジ企画でございます。どんな企画ですかこちら。はい、流石プレゼントチャレンジなんですが、今回こちらはですね2つの内容がありまして、1つ目のチャレンジ内容がこちらになります。この生放送の同時視聴者数に応じて最大で流石50個をプレゼントさせていただきます。 What? The 50 Dragonstones? If we... はい、そしてですね、ちなみに今回は YouTube で日本向け、海外向けの2放送を同時に行っております。そのためですね、視聴数は日本と海外の合計の値となります。なるほど。プレゼントされる流石については3段階のハードルをご用意させていただきまして、視聴者数が3万人を超えたら流石15個、7万人を超えたら流石30個、10万人を超えたら流石50個を全ユーザー Okay, if 100k users view this broadcast, we get 50 stones. Pretty nice, at least having one multi. チャレンジ企画でチャレンジを成功すると27個プレゼントで放送内で最大77個をプレゼントいたします。うわーすげえ77個。 Okay, why not 100? I mean, and now 7 is like the number for Dragon Ball, pretty much 7 Dragon Balls usually. But since 10th anniversary, 100 makes more sense, right? 視聴者数はどれぐらいなんですか。そうですね、気になりますよね。はい。今どんぐらいなのか。はい、見てみましょう。 Okay, how many are there already? Okay, let's see. Okay, we just destroyed the challenge. さすがですね。すごいね。はい、もう全世界のユーザーさんが13万こんだけ。 133,000 viewers already, so まだ挨拶だけですよ。すごい13万。 that's pretty nice. So give us the 50 stones already. さあ、ということは Come on. 10万人突破ということで流石獲得チャレンジがこちら
はい50個に増えました They should actually give us extra Dragstones because we destroyed that threshold or like the goal. 後半のチャレンジ企画も楽しみにお待ちください Okay, 50 stones. さあそれでは Nice. 最初のコーナーに参りましょう最初のコーナーは Okay, ドッカンバトル10周年 finally キャンペーン some 情報 campaign information. So let's see. I think there were already a few new events leaked or like. よろしくお願いします So let's see. Probably we'll see them. New Supreme Magnificent Battle, I think, was also announced. I think even on Twitter or X. 生配信をご覧になれなかった方向けにもまずはキャンペーンのテーマからお伝えできればなと思います。それはこちらになります。 Okay, first 天下無双 we go with the campaign theme. Second to none in the whole world. 大丈夫 I kind of think we will not have any extreme units this anniversary really. Oh, it's like what I'm feeling. So at least from the banner units, I kind of doubt it because like the first wave is already all the super characters. And let's see what's part 2. Maybe we get something else, but a little bit different. But we have to wait and see. よぎったこともあったんです。はい。さすがに池崎さんに寄りすぎかなって。マカゴソフォはい。なので今回は天下無双っていう。なるほどあと一応実はちょっとね天って10じゃないですか。英語で。英語で天10はい。ですねまあちょっとねそういうちょろっと10周年にかけてるおー天才アニバーサリーにでちゃんと思いも込められるのは何だろうかってところで天下無双ってところを今回完璧ですはい。 At least they prepared the subtitles a little bit so most people know what to expect. Oh, I'm not sure if this is live, but it has to be live, else we couldn't know how many users were online. Okay, a lot of events. たくさん遊べるコンテンツがあった方がやりごたえもあります。 Let's see if that's gonna be true, or if that means like for the rest of the year we will not have any content, which would be, which sometimes it happens, right? すでにゲーム内お知らせなどで公開されているものもございますが、いくつかピックアップしてご紹介させていただきます。まずはこちら。 Okay. はい、物語 Story events? Okay. こちらはドラゴンボール、ドラゴンボール Z、ドラゴンボール GT、ドラゴンボールスーパーまでを追体験できるイベントになっており Okay, ます。 seeing all the stories in a way. 全部いける。全部いけます。いやもうまさしくテーマ通りのドラゴンボールすべてが入ってますね。はい、はい、全部込めさテンシせていただいてョンぶち上がるぜ。はい、まだたくさんありますよ。高まってます。早い。本当にこちらはですね、もうシリーズごとにそれぞれの物語イベントとなっていますので、本当に池崎さんの好きなシリーズから物語イベント始めてみるということも可能ですので、ぜひやっていただければなと思います。はい、またですね、こちらの物語イベントの中のドラゴンボール編では、 Okay, there we have the 2 free-to-play units, which were teased already as well. Demon King Piccolo and Trunks. I think Trunks is gonna be the unit who gets the new mechanic. Actually, Demon King Piccolo will be the LR, which is kinda unexpected, I think. Since I think a lot of people thought they give the Trunks the LR, since it's probably gonna be like a fusion type thing. And tag. Yeah. Okay, Demon King Piccolo looks very clean. I think Trunks without a counterpart looks kinda weird. I think. I mean, Goten is in the background, but どうなるんですかね。はい。口か卵ドカンみたいな。卵で攻撃するパターンもありますね。 okay. And 実はトランクス側に I don't know, Demon King Piccolo looks. It looks nice, the artwork, not that, but like the stance is pretty kinda basic. I think this is like Demon King Piccolo, of course, always kinda look like, but
Yeah, let's see. キャラクターをですね、 That's 第2弾キャンペーンから仲間にすることができますので、イベントを遊びながらお待ちいた from だけま part すと 2 of 幸い the です。 campaign, so please enjoy the event while you wait. チャレンジイベントドッカンクロニクルです。こちらは Okay, ドッカン Dokkan バトルの10年の Chronicles 歴史を歩んでいただけるようなイベントになっ for ております。 10 years of history of ここ Dokkan にですね Battle. ボーナスや記念として You will 皆 be 様の able to 仲間に play なって who いた were だける available as と login これから bonuses でき or る内容になっております celebration rewards. 長く遊 Okay. んでいるユーザーの皆様であったり、久しぶりに Maybe ドッカンバトル I を changed for a やりたい long よという time 仲間も user and こ those ちら who のこれまでを recently 思い playing 返しなが Dokkan ら again 遊 to べるイベントになってい particularly ると思いますの enjoy. で、ぜひ楽しんで遊んでいた Okay, だければと思います it's gonna be interesting. Is it gonna be like 歴史がある e からこそ more の easy はい fight or like a 後で振り返ってもらえればと思 long います event where you have はい、そ fight して最後 all に紹介す 10るのはこちらです。 anniversary units, I would ポル say. ンガドラゴンボールキャンペ Okay, ーン we です。 get お a ーポルンガ来た Porunga campaign, which is very 本 nice. 来毎年7月の七夕に合わせて行ってきた Since このキャンペーンですが、 we 10周年という特別なタ usually イミングということで、 get 第1弾から第3弾にかけて7個の I ポルンガドラ think ゴンボールを集めていただくと on the anniversary we might also get a chance to get redstones. いいですね、その願い事の Which 内容も予想しながらこちらも楽しんでい which ただければ this と time 思いま around す。 there are quite a few units which we usually couldn't get with red dragon stones. So that's a good thing. Might be a good thing. We don't know if we get actually red dragon stones through the wishes, but at least we will get some nice free rewards. And there's the Supreme Magnificent Battle and the Soaring Clash battle between rivals, ありがとうございます which will give skill ups as well, which is now announced. Okay, ありがとうございます。はい do we see さあ some そして次はですね皆様お待ちかねのこちらのコーナーです um ドッカンバトル oh, 新キャラクター oh 情 we 報 didn't show any pictures of the events, but we get into the new character information. So let's see. Who do we start off with? Dokkan Festival, Carnival, or do we get a side banner unit first? If we get one, that's also something which was in the air. If we actually get a new side banner character for the Dokkan Fest. ドッカンバトル10周年を記念した新登場するキャラクターですから Okay, as I said before, let me know which of the 3 units we already know you like the most of the main banners, 簡単に and then let me know of the details which you think is the best playing wise. Okay, 第1弾と第2弾ともに Dokkan Festival is gonna be Miraculous Power Born from the Strongest Duo, and Family and Rivals is gonna be the Carnival. 前後半で3体ずつ計6体の登場となっております。うんなるほどはい、そしてそんな中、第1弾で登場するのがこちらの3体になります。 Okay, the 3 characters are here. この3体のカードイラストを I think from the SSR art or for this base art, because I think うわすげえ the な Goku, both Gokus transform. I think SSJ3 Goku looks very nice, はいドッカンフェスから登場します and Vegito looks insane in my opinion. スーパーサイヤ人ベジータ But I think overall, as like the card alone, ちょっとスタジオ the Alan art, むちゃくちゃでかいんで um, むちゃくちゃかっこいい Evo です Vegeta わ looks the best. 間近に悟空がやっぱいいねスーパー僕も今日金髪で来てよかったですよ Okay, ほら so we will finally get like a exchange unit, I think, probably, with the Goku and into Vegeta probably. I mean, it has to be if it's one. 対になってるもういてねうわー鬼のようにかっこいいねありがとうございます。めちゃくちゃかっこいいありがとうございます。かっこいいはい。絶対強いじゃあ1体目がなのでこのキャラクターと、なっております。はい。そして2体目はこちらになります。超伝説降臨祭から登場しますスーパーサイヤ人3孫悟空 GT 黄金大猿になります。I think like SSJ3 Goku looks すごすぎるだろ in his LR art looks insane in the middle. 一面を The ape also very nice, で and この裏にねやっぱ黄金 I mean SSJ4 Goku looks always pretty good, I think. But Goku in that small body with the long hair is just something different for me. はいスーパーサイヤ人4こ僕もいますのでういやーこれも熱いねたまんないねこはいれ、ありがとうございます。 And did we had a SSJ3 Goku, GT Goku, like Dokkan Fest? Never, right?
やっぱベジータでしょ And here we have Vegeta, who 蹴 is りね yeah. すぐ It's- ビ I ルと think かに突撃する The LR art is definitely the best with UI also there. 絶対誰かに蹴ってます。誰か蹴るんだよ I think the SSR and TUR 血 art 管見えてますよね are fine. 視聴者の皆さんここ両に血管あるからこれがかっこいい 二血管 But let me know from the illustrations we saw now, which do you like the most? ね全イラストにちゃんと。はいやっぱベジータこう肩がない I actually think it's, for me, if I don't count Vegito, うん because I might be biased, I think it's actually the SSJ3 Goku 夢のね in his LR art. 二人がはいこちらもちょっと性能のところでご紹介できればと思いますので、お楽しみいただければやなとばそうこれ思います。 Now that I see it again, I said at the beginning I think Vegeta looks better, but 放送の皆さん放送見てる皆さんも um, 演出気になってますよまあそうですよね。はい。 oh now, yeah, we are curious about the information, animations of はい course. まあわかりました。まあここが一番気になると思います。 Okay, はい we では start ま off ず with は Goku スーパー and サイヤ人ソング Vegeta, プ or ラ plus ススーパーサイヤ Vegeta. 人ベジータ天使の演出をお見せできればと思います。 So let's see if we get それでは、 entrance animations and so on. So no entrance animations from the looks of it, so right into the Kamehameha. Is this a counter? Or is this the 18 key? Had to be 18 key then. はい。ありがとうございます。すごいはい、いかがでしたでしょうか。凄まじいはい。まあまずはですね、一旦スーパーサイヤ人孫悟空の今このちょうど池崎さんの後ろに。 I mean, I think the 18 key look 演出を I mean, both look いただきました。 good, but I don't think they are like too amazing either. めっちゃかっこよかったあのからの I have to say that Goku transformed into SSJ3, pretty nice. はい、実はですね、まだまだこちらのキャラクターの演出 But はあるん let's です see. けども、 There's so many, yeah, there's gonna be so many animations still. Okay, the reversible exchange, let's see what's gonna be do. はい、いやそれめちゃくちゃ気になります何ですかそれはい、ありがとうございます。はい、なので今回気になる点がですね、結構ユーザー様も多いかなというふうに思いますので、そちらも踏まえご紹介させていただければと思います。はい、シブルチェンジだよ今出てきますかね。はい。まずですね、今回先にお伝えしなければいけないことが、今回名称に、プラスと表記があったかと思いますが、スーパーサイヤ人孫悟空プラススーパーサイヤ人ベジータ天使はこれまで、ありましたアンドだったりとか、あとスラッシュっていうのが命名されているキャラクターいたんですけども、そちらとは異なった新スキルリバ We ーシブ see ルチェン the ジっていうのを difference in the naming with the plus symbol. So let's see how this is going to affect with 発動条件を満たしますと link バトル skills 中に with キャラクター allows チェ to ンジが switch 文字通り between 可能と characters なり when ます。 certain conditions are はい met. なんですがそれだけだと So これ as までのいわゆる as we 交代 thought, it's gonna be like you can switch between Goku and Vegeta. このリバーシブルチェンジの最大の魅力は But what's the difference is now the question, of バ course. トル中にいつでも何度もチェンジできるようになるということになります。 Okay, you can change the characters as many times as you want after you met a certain condition. Okay, there's now Goku. He's gonna be tech, a lot of categories. We're not gonna go through all this. I guess, okay, leader skill, Earth Protecting Warriors, Fuse Fighter, Pure Saiyans. Pure Saiyans pretty good. 200% HP, attack defense 170, 50% additional for Red Fighters and Potara. So we finally get a huge bump in power. We have now 250% HP leader skills and 220 attack and defense instead of just 200. That's insane. Of course,
This, if we look at the... Okay, let's see how we initiate this. I would love to talk a little bit more about the leader skill, but I probably cannot do it right now. Okay, Kamehameha raises attack, greatly stacks defense, pretty good. And Ultra Super, all out Super Saiyan 3, greatly raises attack and greatly raises defense as well. So he's stacking attack in Goku form and builds for the turn his defense. 200% unconditional, gets 2 key per types, key sphere obtained. Earth Protecting Heroes and Potara 1 key and 40% support. 50% damage reduction for 3 turns. 200% attack when attacking. And additional 20% damage reduction. So he's better in slots 2 or 3 if you need the extra damage reduction. He's almost always have effective against all types with 10 or more key. So if he Zupas, it's gonna be effective, so you don't really need to build crit. And with 20 key he does additional Zupa. Second and third attacker in the turn, additional 20%, launches additional attack with a great chance to Zupa. And starting from 4th turn he can exchange with Vegeta. He has 90% as slot 2 unit. It's insane. Or slot 3 actually. At least for the first 3 turns, yeah. And then we can go for the reversible exchange on turn 4. Okay, now we will see the video which show how this works. Okay, so we get a simple animation for the exchange. But how would it look if we exchange again? Do we get another animation? Okay, because of that, he's probably don't have an entrance animation. その後は、先ほどの動画でもちらっと見えていたかなと思うんですが、専用のボタンを押してもらうことでチェンジが可能となっております。ちなみにですね、最後なんてざまだ言ってたと思うんですけども、チェンジをする際には専用の掛け合いボイスも聞くことができますので、ゴークとベジータそれぞれご用意させていただいてます。あ、そうか。逆も聞けるという形で。なんて言うんだろう、ゴーク。 We always see some kind of animation if we get another exchange, reverse exchangeable unit, of course. ありがとうございます。まだ途中ですか？はい。まだ先ほどお伝えした通り表の内容となっております。表だけであれだよ。一キャラ分ぐらいでちゃんとありましたけど。頭爆発するから。すごかったよ。ありがとうございます。続いてはなのでチェンジ後である通称裏と呼ばせていただきますが。Okay, now we will look at what Vegeta does. 映像をご覧ください。どうぞ。Okay, Vegeta super attacks. Ooh, I love the blue which appeared during the 18 key there. I mean, it's not bad, but I kinda expected more. Maybe everything is pulled for Vegito there. Okay, now to his abilities. I think he's probably gonna be more attacker type because Goku had so many defense. Yeah, he raises defense for his stacks defense.
and temporarily increases attack with a super. So depending on your playstyle, you will switch between them and decide who's better for a certain point. And also if you're locked, he might be useful. You can of course go for the exchange immediately. You have the 50% damage reduction. Here's the same basic effect. Okay. Gains 100% attack on attack, 20% damage reduction with 10 or more ki, and launches additional super with 20 or more ki. As the first attacker guards all attacks, launches additional attack with a great chance of becoming a super. So he's actually the more defensive unit, I think. Goku is better early on with his damage reduction, which is temporarily. And he's a slot 1 unit pretty much. Vegeta. Yeah, Goku is for offense, Vegeta actually is for defense. And Vegeta will make Goku better defensively since he stacks defense, which is pretty good. So you're probably gonna go for full additional build, I would say, and depending on situation, maybe a little bit crit, and I mean we have to see what Vegito does as well. 来てないっすよね。そうですよね。はい。この説明聞いてると実質これもう2キャラにこれで。そうですよね。はい。2キャラ。はい。もうほぼそのように捉えていただいて大丈夫です。Yeah, of course, there are pretty much 2 different characters built into one. But actually, it's gonna be free with Vegito, of course. 表と裏、先ほどお伝えした悟空とベジータ、どちらかしか1キャラが発動できませんので、そこだけご注意いただけますと幸いです。いやだからその状況で使い分けていけと。はい。なるほど。そういうことになります。でも確かに原作でもベジータがね時間稼ぎとかして、はい、なかなかね共闘しない2人なんです。そうです。はい、なんですけども、ただしこうフレンドさんと同じキャラクター、フレンドさんとこう自分で同じキャラクターを今回連れていけば、それぞれがちゃんとアクティブスキルっていうところは使用できますので、片方は表を使用して、もう片方は裏で使用するみたいなことは可能になってます。はい、そうか、フレンドだと。はい。2体同じキャラクターを連れていけるので。最高じゃん、それ。はい、ありがとうございます。はい。では次いきますかね。すごいよ。いやすごいですね本当にね。豪華すぎる。ねなんか戦い方の幅も広がって。ありがとうございます。I'm not sure if I missed something, but it looked like they talked about something like you can use only one active skill, but does it mean that you can only exchange with each unit once? So you cannot like really decide when to? So if you have a longer event, you use Vegeta or you turned into Vegeta, then you want to back to Goku, can you really bring back Vegeta? I'm not sure. No, Vegeta has an active skill. Ah, okay. Did he just destroy the Potara? 砕かなくてもよくない？ピンクとかに入れときゃいいのにね。プライドもありますからね。意志の表れですよ。はい、まさにですね、合体を拒否した際の場合にベジータということになります。はい、それではですね、アクティブスキルの効果も説明させていただきます。こちらになります。Okay. Active skill 18%, free key, guards all attacks, pretty nice, all in battle, okay. Can be attack, intermittent attack in turn once only. そうですね、はい。結構簡単に使える効果になってますので、大事な時に使ってもらうとか。You can reversible exchange and still use the active skill, I think. そして皆さんお待ちかねかと思うのですが、Okay, スーパーサイヤ人孫悟空側のアクティブスキルをここからご紹介させていただきます。And now we see Goku's active skill. That means
if we use it with 孫 Goku, 悟空の we have two active バ skills. トル開始から5ターン目以降発動可能となっておりまして Can be activated from 5th turn from start of battle once only なんだって be before or after reversible exchange. あでもずっと合体してるわけじゃないと Ooh, so it means the reversible exchange might be like infinite. You can do it as many times as you want, or like at least once per turn, I guess. And with Goku, you can go into Vegito. なるほどめっちゃ強そうその制限があるしちょっとハードル上がっちゃいますよね And その気になる演出 okay, now yeah, I definitely want to see Vegito's それではまずは animations, こちらをご覧ください and hopefully he has nice counter as well. 右の耳につけてくれ頼むベジータよくぜ早くいいんだろこれでサンキューベジータこいつはスーパーベジータ Yes, we get a counter. We didn't hit him counter with his legs before, I think. Okay. Okay, the 威力を見せてやるか it's 18 key, right? Ooh. Cut through him. Okay, ooh. すごすぎるね Yes, that looked quite amazing. ありがとうございますちょっとねいっぱいたくさんお見せさせていただいてどうなっちゃうのよじゃないと受けきれないな How far are we in this already? オリジナル演出だったりとさまざまな今回演出をですね組み合わせさせていただいて Okay, we are ちなみにですね昔から遊んでくださっている方がもしかするとですね気づかれたかもしれないんですが今回ですね先ほどご紹介したベジータのアクティブスキルには3周年で登場したベジットの合体前のイラストカットスーパーベジットのアクティブスキルには、結構、昔に登場してた、即属性のスーパーベジットのイラストカットというように、これまでちょっと登場したカードイラストを若干オマージュしたような、カットだったりとかも入れ込んでおります。AGL Super Vegito. さすが10周年というかねありがとうございます。でも必殺技がはい一つしか出てなかった気がするんですけど、そこもちょっと紹介してほしいなとそうですよね。うんはい。わかりました。ではその必殺技の紹介から、させていただきます。こちらになります。今回ですね、このキャラの必殺技すべて超必殺技。What, he is only Ultra Super Attack? What does it mean? His counter was the Kamehameha? 大幅上昇し、相手に超極大ダメージを与えます。このままじゃあパッシブスキルも紹介させていただきます。こちらです。Okay, full heal, 300% attack and defense, 3 key per type key sphere, guards all attacks, 60% damage reduction, launches an ultra super attack. Finally we have something like this, but it's because he only has ultra. He gives 2 key and 40% for the categories instead, but he also gives attack. For every attack performed, 20% crit up to 100, and for every attack received, 10% attack within the turn. So he's gonna be slot 1 unit, and he will be counter, and for 4 turns, for the 4 turns, he should be available. He foresees enemy super attack as well. So, 登場から4ターンの間、すなわち合体している間はずっと敵の必殺技を見極め続けますので、 I mean 敵の攻撃回数が多いところに置き、大量の反撃をしてダメージを狙ってみてください。最後にベジット状態でのアクティブスキルもございます。こちらです。
Okay, he also has an active skill. Insane. Causes ultimate damage to enemy, 3,300 defense. A target. Oh. Okay, he directs enemy attacks towards character and all attacks become critical for one turn. You can use that immediately, which is insane. You kind of have to use it immediately since it gives you the most value. Damage-wise at least. So you have guaranteed crit and you build your crit for your next turn where you then have pretty much almost guaranteed crit, I would say. Okay. 会心が出ると思っていただけ攻撃してこなくなるよやられなくて逆にはいありがとうございますなのでぜひですね仲間にしてみて But since Vegitos are run for 4 turns, you might even rotate him off if you really want to do that, so he can get all the... He doesn't get any... Oh, he counters everything. But it doesn't matter really for him, it's not like this Gohan, right? Oh, true, he gets 10% per attack. So you kind of want to put him in slot 3, use his active skill, get hit a lot, counter every attack, and then... And your counters are guaranteed crits because of the active skill. Oh, that's so insane. And afterwards, because you already hopefully will be able to do supers, you should have built enough crit with his passive so that on his next appearance you should have like an easy time anyway. Yeah. Okay, finally GT Goku. Let's see his animations. Okay, immediately, of course, super attack. K was okay. Let's see. Kamehameha. It looked a little basic, I have to say. Oh, this we didn't have so far, right? Goku transforming into SSJ4. Or at least into Golden Ozaru. Grandpa! Aww. Now let's see SSJ4 Goku's animations. Nice overhead kick. Kamehameha times 10. No, I don't think it was 10, right? No, I think... Does he have an active? No. Okay. Looks pretty nice, but for some reason I expect a little more maybe. I think the pan scene was very... I feel that. いや本当僕が暴走した時はお松の涙です。どうにかしてください。池崎さんってなるんで僕も。いやすごいわ。
はい、ありがとうございます。さあ、それではスーパーサイヤ人3祖国 GT 黄金大猿の性能の Okay, 方も of ゲビ course さんお願い now します。 to the はい、 passives わかりま or した。こちらもです to ね、 the 少し長くなってしまい abilities. ますが、スーパーサイヤ人4までまとめてご紹介させていただきます。こちらをご覧ください。はい、カテゴリーは A lot of こちらになっております categories which we 属性は超速となっていまして、 antis AGR type. Okay, good to know. はいリーダー Here's スキル the は carnival. カテゴリーの Giant プラ Ape ス power HP と 220% and 4 key. アップとなります。 Um, 続いてはこちら。 category kinda lackluster since we don't really have good units right now, I think. Greatly raises attack and defense for 1 turn and with both super attacks actually. 続いてはこちら。パッシブスキルです。 Okay, 200% free key, 50% to crit, 2 key per AGR key sphere, and 1 additional for any other key sphere. And Power Beyond Super Saiyan, 50% defense support. またスーパーサイヤ人を超えた力 For 4 turns, great chance to dodge, so there should be 70, and guards all attacks, which is pretty nice combination. For every free key when attacking 30%, that means with 24 there should be 240 on attack, and guaranteed crit on 24 key. So, definitely your goal is to get 24 keys since you get the crit. Okay, turns into Great Ape for 1 turn, can with 70% or less, or starting from the 5th turn from start of battle. So you can actually use that immediately. If like the first turn you can take damage, and then we turn into Great Ape who does massively attack and only has 1 Ultra Super. Does he have a passive or is it like the usual Giant Ape? Yeah, it's like the usual Giant Ape. 3,300 attack, 2 key per key sphere, and performs guaranteed crit, and afterwards transforms into SSGS Goku. So in this phase you don't take any damage, I think. This also lasts only for 1 turn, so yeah, you take no damage, which is pretty nice. You have a little bit easier to get key with the +2 per key sphere and guaranteed crit, which is nice. Attack and defense raise stack, pretty nice, with Ultra and with the normal super. But the Ultra also gives attack and defense 44% for 2 turns, which is a nice support. Kind of reminds me of the Super Saiyan trio we had from the worldwide. And let's see what Super Saiyan 4 Goku does. 4 key, 200%, 2 key per key sphere. Power Beyond Super Saiyan and Giant Ape power, ally 70% defense and damage reduction of 10%. That's insane. Guards all attacks for 4 turns, guaranteed crit, 100% attack defense when attacking, and for every 4 key he gets 44% attack and defense when attacking, which should be, I think, 28. Yeah, I'm not quite sure how much it is. At the end, 120. 264? No, it cannot be right. I think 264 should be getting from the key. Additional super attack on 24 key, which is pretty nice. And when HP is 50% or less, at the start of a turn he recovers 44% HP. For every attack performed and received, he gets 1 key and chance to perform critical hit 20%. So, like, all the units are kind of built to not need crit at the end, which is very interesting.
今1個だけゲッピーからパッシブスキルのところのディフェンスを40% アップってお伝えしちゃったんですけど、70% アップで記載通りのすみません、はい、70% アップで。はいめっちゃ強い。強い。どっちかなって思ってたんですけど。 Okay. 高い方が正しかった。はい地味じゃん。 A lot of news どう here. ですか？大満足できました？ めっちゃ欲しい。 I think Vegito looks a little bit better. I definitely think Goku 3体。 5、6体。 is not bad. Definitely Vegito's leader skill as a Dokkan Fest is of course like that much better, I think, because like Giant Ape power, which unit would you use currently with it? はい、わかりました。こちらもまずは I don't see anyone fitting there really too well. And now we go into Vegeta, the last unit. 俺はあいつとの約束を守らなければならないんだ。だから俺のやり方で限界なんぞ加えてやら。これが俺の全てだ。 So at least we have one entrance animation for Vegeta. Okay. Kelly gun. It was not really getting gun. And now get versus Jiren. Need final flash. Nice. But he also has to have a unit super with Goku, right? Yeah! There we see it. Woo! Actually, did your Goku ever fought Jiren with someone else? I don't think so, right? He always was a one-on-one fight while he was in Ultra Instinct. はい。やばいね。血管も浮いてた。 Except the time where the Dispo and Topo showed up at the first time. たまんないっすね。回見てみたかった。やっときます。僕ファイナルファイト。 I think. カメハメやってください I might be wrong. Been a while since I watched Super. これ何の意味が。 Okay. ありがとうございます。これいいより伝わったぞ。良さがであればいいかだと。 Okay, but doesn't look like Vegeta has too much, like, not as many forms, of course. So his passive might be very simple. And I think he should be also a new category, if I'm not wrong. になります。後ほど修正したものを SNS 等でアップさせていただきますので、あ、もう出てますかね。はい、こちらでございます。好きなものですね。 So let's see. 申し訳ございません。はい、皆様お気をつけください。敵機ではございません。どこに向かってるんだ。そんな物理ではいけませんからね。はい。よろしくお願いいたします。さあ、改めまして性能の方に戻っていきましょう。ゲッピーさん、お願いします。はい、演出ですね、いかがでしたでしょうか。キャベとの約束であったり、自身のプライドからベジータならではの限界を超えたあの瞬間を再現させていただきました。 Yeah, Vegeta into EVO Vegeta, thanks to Kaba, or his promise to Kaba, of course. 熱い共闘を演出させていただいております。 Yeah, Goku never fought in UI with someone else, I think. So it's very nice to have like original animations. I love that. I love that a lot. いやー、もういろいろ混ざってていいっすね。いや、こんな共闘見れるのはやっぱドッカンバトルならではというかね。ね、ありがとうございます。めちゃくちゃいい。ありがとうございます。さあ、かなりね、演出でね、皆様高まっているところだと思いますが、性能にも期待ができるかと思います。改めまして、ゲッピーさん、紹介の方よろしくお願いします。はい、わかりました。ではまずはこちらをご覧ください。 Only Vegeta in the name, so a lot of categories we're not gonna go his STR, which is a pretty nice. I think. Oh, he's only Universal Survivor Saga. That's actually pretty good still. I
I think Universe Survival Saga actually needed like a good STR unit. Raises attack and defense for 1 turn, okay, and greatly with the Ultra Super. No stacking ability, sadly. Oh, Unit Super. Okay, Unit Super. The condition 80 key or more with Goku in the team in the same turn and stacks attack then. Okay. And greatly raises defense for 1 turn. Okay. Entrance animation with USS category ally on the team. Attack plus 60% and damage reduction of 30% for 6 turns. Basic 200 attack and defense and changes key type spheres other than STR to rainbow. 200 attack on attack. For every attack performed, 1 key and 40% defense. The defense is up to 200, so he can stack infinite, can pretty much stack himself to max key, and he gets damage reduction rate plus 7 within the turn. So for each attack he also gets like 7% damage reduction, which is similar to what EVO Vegeta had. For every 2 key spheres obtained, launches additional attack that has a medium chance of becoming a super attack. Up to 5. Wait, there a second, we just go back. Up to 5 times. He can do 5 additional supers with that passive. That's insane. Carry 6 super in battle. After 6 supers, he gets 30% damage reduction, and after 7, he is guaranteed crit. Okay. That's. I mean, medium chance is only 30%, but that's quite insane, I think. And that's also everything with the abilities of Vegeta. I mean, he already has built-in crit, so with his 55%, since he's STR. So you probably put everything else in additional and the rest maybe in dodge, or you want a little bit extra crit for the times where you at the beginning where you don't have too much crit build up. The current into they can be recruited for the Dokkan Festival and Carnival, so please try testing their strength firsthand. We get new animations which, let's see, different, which are different. キャラクター3体もとなると、どうしても1体は仲間にしたい。1体はね、本当は3体全部。そうですよね。まあそれはそうですよね。何かしら手段ないですか？はい、今回もですね、世界同時キャンペーンにて実施させていただいた期間限定の特別なコインを。Okay, we get again special time limited coin where you can actually get the unit if you summoned enough. And we also see the banners. The trio is there. We get a Hercule, which is gonna be the side banner unit. Yeah. Yeah, but probably I would wait if you want to exchange, because see what part 2 has to offer, since you probably can use these coins as well. And let's see in-game announcements. Okay. 早く当たってもそのコインも持ち越しちゃんとできますので、あ、そういうことですね。そういうことになりますので、共通ですもんね、すべてね。なので安心して一段からガシャも引くことができます。はい。 Yeah, that's nice to know that if you summon a lot during the on these banners, you might get, you can choose a character you can definitely get for pretty much guaranteed. But would be a question if you want one of the part 1s, or do you wait and see what part 2 has to offer as well, and then make that last decision.
ちらをご覧ください。 Okay, now we see the full scale of characters. こっ So そりサタンが追加されてませんか？早いですね。はい。細っとお気づき yeah, Saturn, しれっといるんです Hercule はい is 実は there です as ね well. ガシャバナを公開した際にもしかしたら気づいた方もいらっしゃるかなと思うんですけども、He's gonna be the side banner. Okay. So サタンが今回登場いたします。はい。 oh, なのでぜひですね how, こちら how の much キャ are ラ we クターも missing? 仲 We 間 have にしてみてくださ 8. い。 We are そしてですね missing 先日 X だったりとかで投稿させていただき14ました spots are スーパー still ベジ left. アルティメットご飯吸収の魔人ブこちらの超極限 Z 覚醒ってところも先日発 So 表 let's させてい see. ただきましたので We そちらも we 今 saw nothing 見 about ていただきま Hercule. す。 And I don't know if anyone thought Hercule was gonna be 皆 the さん上げてくださってましたからね、そういろんな予想を。あーはい、これからもぜひ皆さんの予想お待ちしてお side ります banner unit. さあご紹介ありがとうございました以上新キャラクター Okay, 情報 now で we ござい go ま with した the 続いて Dragon のコーナー Ball はこちらです Stone giveaway ドッカンバトル challenge. 流石プレゼントチャレンジ Let's see. 皆様 What お else 待た is せいた there? しましたはい。このコーナーは池崎さんとドッカンバトルプロデューサーのお二方に新機能リバーシブルチェンジにちなんだ企画に挑戦いただき条件を達成しますと流石が獲得できるコーナーとなっていますあーすごい。もうすぐ50個あるんですけどね。そうなんですよリバーシブルチェンジってあれですね、さっきお話しされてたはい新機能ですね。この通りです。 Okay. 無限にこう交代条件を満たせばずっと交代できるという機能を使ってチャレンジしていただく内容を説明させていただきますこちらですさあお三方にはですねボール木玉を投げてドッカンバトルで10周年までに登場した強敵を2分間で全て倒していただこうと思います2分絶妙な時間ですね。そうなんですよ。でこちらねチャレンジ達成で流石27個がさらにプレゼントとなっており結構ます。多いですね。そうなんですよ。おい、大盤振る舞いじゃん。そうなんです。ただですねこちら縛りがございまして、はいそうなんとですねリバーシブルチェンジということで、池崎さんとプロデューサーのお二方が交代しながらああなるほど。はいチェンジだからってことですね3人で一気に投げられません。2人で一気に投げられません。あせーのじゃダメなんです。そういうのじゃなくて1人ずつはいはいリバーシブルチェンジをしながらどちらか1人しか攻撃できないというなるほどシステムでいきたいと思います。さあ皆様じゃあちょっと Okay, that's kind of 準 funny. 備のほど We have to switch between who's gonna これは attack. 見てくれてる方のために頑張らないとですね。そうですよ結構緊張しますね。 Okay, これ Let's 本 see. 当にもらえない可能性もありますからね肩に乗ってますから期待がいや、そうですよね。はいいやいやいや、でもまあ、本当勝者のために絶対頑張ります。昨日もね、こんなこともあろうかと思って、かりんとうのもおりました。しっかりとはい。だいぶ強くなっその効果をだいぶ強くなって。はい見せていただければと思います。そしてお松さんちょっと意気込みをお願いします。そうですね。多分お二人とこういったチャレンジも今まで私もいろいろしてましたけど、お二人とするのは結構初めてだと思うので、ぜひ連携しっかりとって無事達成できればなと思ってます。頑張ります。あと視聴者には伝わってないんですけど、 okay. ここ重力10倍です。 Let's. とても Are we gonna start the challenge now or 負 not? 荷かかってます。もうそしてゲッピーさんもはい意気込みよろしくお願いします。はい、まずはですね、ユーザーの皆様に流石がプレゼントできるように頑張らせていただければと思いますので、ぜひ見守っていただければなと思います。頑張ります。シェありがとうございます。さあお三方ともチャレンジの位置準備よろしいでしょうか。たくさん火玉を持ってくださいね。ー。見えてないですから。行きましょう背中で語っていただいて。行きましょう。どの順番でいきます。池崎さんじゃあ池崎からいきます。はいでゲッピーで私が。はい。はい。表と裏みたいな。表とどっちが表ですか。じゃあこっちが表です。あおはい表の取り合いしてじゃある。表は譲ります。じゃあまあどっちも強いですからね表も裏も。はい。さあそれでは準備が整いました。強敵を倒せ流石プレゼントチャレンジスタートです。 Let's see how fast we're gonna do that. ナイスナイス。 Only defeated Cell so far. That's pretty weak. ちょっと。ゲッピー。お松当たったよ。お松さんあーすごい。 The boy. ブー倒した。いいよ。お前ちょっと待って。ほら。当たってる。 Oh, Omega. 難しい Oh, 当たってるよ。 Omega actually survived. いいよ。 The boards are too light. 強敵だぞ。
Even the Cyberman survives. 何かが発動おすごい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  You didn't even see how Frieza got defeated. They cheated. いやおい栽培マンがおりゃ I mean, I take it. 早期だ早期だ早期だ栽培マン全部避けられた軌道がやばいさあ残り1分です。当たって Uh, おしゃおしゃ weak. うじゃいや肩もげろ肩もげるぐらい視聴者ダメだやばい流石 Okay. 流石当たってんじゃんはじき返してくれもうちょもうちょもうちょうまいうまい Yeah, finally they hit Janemba. Only Cyberman and Baby Vegeta left. なんだあれ Okay, Baby Vegeta kind of fitting for the Goku. あ Ah, are we gonna do it in the last second again? No. 結構感動の Okay. 的でしたね栽培マンが強え結構弾かれた気があの栽培マンすげえ栄養吸ってるわすっごい栄養もらってる栽培マン結構疲れましたねこれめっちゃ Yeah, throwing the key spheres at our enemies to win. 無事に3人 And の力で this way we also get 27 extra Dragon Stone rounds for 77 stones in total for today. Perfect. さあどうですか？ At this point, nothing too amazing happened, so I will cut it out at this point. And that's pretty much it. The anniversary is coming up very close, and I hope you enjoyed this video. Give it a like, subscribe, and don't forget to let me know in the comments down below which of the characters do you think is the best, who looks the best, and of course with new content coming up, there's gonna be more videos from my part on the new event. Till then, bye.